Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Мая адорелі. Elle cherchait une petite auberge isolée. Le village s'appelait Rochefleury. À son arrivée, un silence profond l'accueillit. Seul le vent soufflait entre les maisons anciennes. Pourtant, un soir, elle entendit une voix. C'était une vieille femme assise sur un banc. Elle parlait une langue inconnue. Les sons étaient gutturaux, mélodieux et lointains. Maya sortit son carnet pour noter. Elle s'approcha lentement, discrètement. La femme, Elara, la regarda avec curiosité. Maya tenta un bonjour en français standard. Elara sourit, mais ne répondit pas. Elle continua de parler dans sa langue singulière. Maya sentit une barrière invisible. Elle comprenait certains gestes, pas les mots. C'était un dialecte alpin très ancien. Il s'appelait Vieil Alpin, selon une brochure. Peu de gens le parlaient encore ici. Maya fut un peu déçue, puis inspirée. Elle se souvint de son application spécialisée. C'était une aide précieuse pour la linguistique. Elle sortit sa tablette de son sac à dos. L'application s'appelait Lingo Capture. Elle était conçue pour l'analyse phonétique. Maya demanda à Elara la permission de l'enregistrer. Elara hocha la tête, intriguée par la machine. Maya commença l'enregistrement de sa voix. L'application visualisait les ondes sonores. Elle identifiait les fréquences uniques du vieil alpin. Les mots n'étaient pas traduits directement. Mais des schémas linguistiques émergeaient. Pendant plusieurs jours, elles travaillèrent ensemble. Maya enregistrait les histoires et chansons d'Elara. Elle apprenait de petites phrases comme ⁇ Merci ⁇ Et Lara était ravie de partager son héritage. Sa langue ne disparaîtrait pas dans l'oubli. La technologie devenait un pont inattendu. Elle aidait à préserver cette richesse culturelle. Maya se promit de compiler les données. Elle les partagerait avec la communauté linguistique. Le vieil Alpin avait trouvé une nouvelle vie digitale. Maya adorait les langues oubliées. Maya obožnivala Elle rêvait de découvrir un dialecte rare. Ses vacances l'avaient menée dans les Alpes. Elle cherchait une petite auberge isolée. Вона шукала маленький ізольований готель. Le village s'appelait Rochefleury. Село називалося Рошфльорі, а son arrivée, un silence profond l'accueillit. По її прибутті її зустрів глибокий спокій. Seul le vent soufflait entre les maisons anciennes. Лише вітер дув між старими будинками. Pourtant, un soir, elle entendit une voix. Проте одного вечора вона почула голос. Une vieille femme assise sur un banc. Це була стара жінка, що сиділа на лаві. Elle parlait une langue inconnue. Вона говорила невідомою мовою. Les sons étaient mélodieux et lointains. Звуки були гортанними, мелодійними та віддаленими. Майя дістала свій блокнот, щоб записати. Elle вона наблизилася повільно, непомітно. La femme, Elara, la regarda avec curiosité. Жінка, Елара подивилася на неї з цікавістю. Maya tenta un bonjour en français standard. Майя спробувала сказати привіт стандартною французькою. Елара посміхнулася, але не відповіла. Elle continua de parler dans sa langue singulière.

він називався староальпійським згідно з брошурою Peu de gens le parlaient encore ici. Мало хто ще говорив ним тут. Майя fut ан пе десю, puis inspirée. Майя була трохи розчарована, потім натхненна. Elle se souvint de son application spécialisée. Вона згадала про свій спеціалізований додаток. C'était une aide précieuse pour la linguistique. Це була цінна допомога для лінгвістики.

Par la machine. головою, заінтригована машиною. Майя почала записувати її голос. Додаток візуалізував звукові хвилі. Elle les fréquences du vieil Alpin. Вона ідентифікувала унікальні частоти староальпійської мови. Les mots pas directement. Слова не перекладалися безпосередньо. Медичима linguistiques емер. Але з'являлися лінгвістичні закономірності. Майя онрегілас дела. Майя записувала історії та пісні Елари. Elle apprenait de petites phrases comme merci. Вона вивчала короткі фрази, такі як дякую. Elara était ravie de partager son héritage. Elara була в захваті від того, що поділилася своєю спадщиною. Sa langue ne disparaîtrait pas dans l'oubli. Її мова не зникне в забутті. La technologie devenait un pont inattendu. Технологія стала несподіваним мостом. Elle aidait à préserver cette richesse culturelle. Вона допомагала зберегти це культурне багатство. Maya se promit de compiler les données. Майя пообіцяла скомпілювати дані. Elle les partagerait avec la communauté linguistique. Вона поділиться ними з лінгвістичною спільнотою. La vieille alpin avait trouvé une nouvelle Староальпійська мова знайшла нове це. Maya adorait les langues oubliées. Elle rêvait de découvrir un dialecte rare. Ses vacances l'avaient menée dans les Alpes. Elle cherchait une petite auberge isolée. Le village s'appelait Rochefleury. À son arrivée, un silence profond l'accueillit. Seul le vent soufflait entre les maisons anciennes. Pourtant, un soir, elle entendit une voix. C'était une vieille femme assise sur un banc. Elle parlait une langue inconnue. Les sons étaient gutturaux, mélodieux et lointains. Maya sortit son carnet pour noter. Elle s'approcha lentement, discrètement. La femme, Elara, la regarda avec curiosité. Maya tenta un bonjour en français standard. Elara sourit, mais ne répondit pas. Elle continua de parler dans sa langue singulière. Maya sentit une barrière invisible. Elle comprenait certains gestes, pas les mots. C'était un dialecte alpin très ancien. Il s'appelait vieil alpin, selon une brochure. Peu de gens le parlaient encore ici. Maya fut un peu déçue, puis inspirée. Elle se souvint de son application spécialisée. C'était une aide précieuse pour la linguistique. Elle sortit sa tablette de son sac à dos. L'application s'appelait Lingo Capture. Elle était conçue pour l'analyse phonétique. Maya demanda à Elara la permission de l'enregistrer. Elara hocha la tête, intriguée par la machine. Maya commença l'enregistrement de sa voix. L'application visualisait les ondes sonores. Elle identifiait les fréquences uniques du vieil alpin. Les mots n'étaient pas traduits directement. Mais des schémas linguistiques émergeaient. Pendant plusieurs jours, elles travaillèrent ensemble. Maya enregistrait les histoires et chansons d'Elara. Elle apprenait de petites phrases comme Merci. Et Lara était ravie de partager son héritage. Sa langue ne disparaîtrait pas dans l'oubli. La technologie devenait un pont inattendu. Elle aidait à préserver cette richesse culturelle. Maya se promit de compiler les données. Elle les partagerait avec la communauté linguistique. Le vieil alpin avait trouvé une nouvelle vie digitale. Merci pour l'écoute. Encore plus audio à différents niveaux, vous trouverez sur notre canal.